الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола исламияб диналда жаниб адабияб рахъалъул бугеб кӀваралъул бицулел дарсал. Нилъеца бицизе буго гӀаммаб куцалъ, тасаввуфалда хурхараб куцалъ, фикъгьиялда хурхараб куцалъ, гӀакъидаялда хурхараб куцалъ нилъ рукӀине, нилъер темаялда нилъеца киналдего щвей гьабулеллъун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда адаб абидал гьелъ кинабго жоялде щвей гьабулеблъи. Кин бусурбанчияс жинца адаб цӀунилеб Аллагьгун, кин бусурбанчияс жинца адаб цӀунилеб авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, чӀагояб махалъги, дуниял тун араб махалъги, кин бусурбанчияс адаб цӀунилеб Аллагьасул махлукъатгун, инсал рукӀа гьел, жинал рукӀа гьел, хӀайванал рукӀа гьел, жамадатал, ай рухӀ гьечӀеб существо абухъе гьел рукӀа, кин адаб цӀунилеб. Гьелъ исламияб динго адаб ккола, тасаввуф гьеб ккола хӀакъикъаталда шаригӀаталъулъги гӀакъидаялъулъги адаб малъулеб жо. Нилъеда ккезе рекъоларо тасаввуф абидал гьеб цо батӀаяб цӀияб динин абураб магӀна. Тасаввуф ккола кин чияс жинца хӀакъ тӀубалеб жиндир Халикъ БетӀергьанасе шаригӀаталдаги, гьединанго гӀакъидаялдаги бищунго жиб камилаб куцалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Аллагьгун кин адаб цӀунилеб? ЦӀунулел адабал гӀемералу, нилъеца гьелъие цо дагьа-макъаб ишара гьабулеб буго бичӀчӀизе букӀизе. Мисалалъе босани, нилъ Аллагьасда цере чӀола къойил щуго нухалъ. Аллагьасда цере нилъ чӀолеб заманаялъ чамал нилъер ругеб, нилъеца букӀине кколеб адаб цӀунулеб. Аллагьасул рукъалде ахӀиялъулъ ва гьединанго ретӀа-къай, жинца какде вачӀулаго гьеб цӀуниялъулъ, Аллагьасда цеве эхетиялъулъ чамас нилъер гьеб цӀунулеб. Ва нилъеда лъала чанги нилъер дурагьанире хӀакимзабазухъе улеб мехалъ ретӀа-къай чанго нухалъ лъикӀабги тӀукӀабги букӀулеблъи, Аллагьасда цере нилъ эхетулеб мехалъ нилъеца гьабулеб ретӀа-къаялдасаги. Абу ХӀанифа имамасул, разияллагьу гӀангьуясул, хасаб ретӀел букӀанила хирияб жинца какде ретӀулеб, какде ретӀулеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо, амма нилъер заманаялъ гӀаксалда букӀ. Цо нижерго гьалмагъас бицаралда релълъун, цо хӀакимгун жив улев заманаялъ шофёрин абун парламенталде, жинцайила тӀасияб тӀажуги бахъун гъуркьияб пижамаялъулъ балагьанила как щибабизе, доб тӀасияб тӀаждал иту хвечӀого букӀине, иту хвечӀого букӀине, хӀакимзабазда гьуркьув жив вугев заманаялъ. Кинав рекъарав вугев жинца иту бахъараб тӀажуги ретӀун, цинги цеве чӀей гьавизе, Халикъ БетӀергьанищ яги махлукъатищ, гьелда релълъараб гӀеме-гӀемераб жо буго нилъер. Гьединанго какилъ нилъ эхетараб заманаялъ нилъеда бихьула, кинаб жакъасеб къоялъ бусурбабазул движениеби рагъарачари букӀулеб, хасго прямой эфиралда хӀарамалда ругел хӀажизаби рихьизарулев заманалъ, чанги ккула какилъго ругодай гьалин абун, цуяс кӀаз битӀизабула, цуяс мегеж хала, цуяв гьакӀкӀадула, цуяв дове-гьанив валагьула, ай щибго жал Аллагьасда цере чӀеялъул гӀаламатго гьечӀеб куцалъ. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гӀемерисел бусурбабазул какилъ эхетиялдасаги Москваялда мавзолеялда цере эхетарал чагӀазулго эхети адабияб букӀулеб батила, ширичӀого гьадин чӀезеги чӀун, ритӀун чӀезеги чӀун. Авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, кинаб адаб цӀунилеб? Нужеца халабе, исламалъул тарихалда жаниб кин гьеб цӀунараб. Ал-Имаму Маликида ШафигӀияс абулеб бу, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, цӀакъал чуял ругила дурин абун, гъосие сайигъаталъе рачӀарал чуял Хурасаналдасан, гъос абула, жинца дуе кьунила гъоб илхъиха, цо чанго анцӀу бугеб. Гъос абулеб бу, я имамин, ал-Имаму ШафигӀияс жиндирго учитель ал-Имаму Маликида, цогӀаги дуего щейила толаребин абун. Ал-Имаму Маликица абулеб бу, жив нечолила, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабазги хӀатӀица мерхьараб ракь жив рекӀараб чудул щанкӀлица мерхьизейин абун. Балай кинаб гъо цӀунараб адаб. ХӀадис бицизе жив масжидалда гӀодов кӀараб заманиялъ, черхги чурун, какиги чурун, мегеж бетӀерги ххан, берцинаб ретӀелги ретӀун, берцинаб махӀги гьабун хадуб жинца абуланила, къала Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъги хӀадис цӀалулев заманиялъ гьаракь борхичӀоги цӀалуланила гъоб, ще Къуръаналда аят букӀи халабун нуца аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀор гьаркьал рорхугейин абун, гьаркьал рорхугейин абун. Нилъер щиб букӀулеб? Цо кӀудияб жо гьабулеб хӀисабалда, равзаялда сверухъ АхӀи-ХӀуралда русу мавлид ахӀулел рукӀула кӀудияб жо гьабулеб киниги, хабичӀулев гури. Нилъеда лъазе ккола жиб-жибалъе бакӀ букӀулевлъи. ГьаракӀ борхулебги, борхуларебги, гьелда гьоркьоб батӀалъиги гьабичӀого, цинги киса-кивего ахӀдулев чи цӀодорав вукӀулеви? ВукӀуларелъидалха, ал-Имаму Маликица толароанила хӀадис бицулеб маха гьаракь борхизе, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аскӀов вугев киниги гӀодов биччан гьаракьги кӀалъаланил. Гьеб ккола адабият. Гьеб адабият жакъа нилъелъ гьечӀо, нилъелъ руго понятияби. Каждый чи по своим понятиям. Нилъеда лъазе ккола диналъул жиндирго хасал мафгьумал, понятияби рукӀи, нилъее рес гьечӀеб нилъеца гьел цӀуничӀого. Гьел понятиябиги, мафагьимал жинда абулеб, гьеб гьечӀеблъи жодоцаго гӀалимзабаз по своему вкусу абухъе русарал жал жакъа нилъеца гӀадинан, гьел рукӀи, хӀакъикъаталда имамзабаз, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаз, устарзабаз Къуръан-хӀадисалдасан русарал жал. Дида рекӀедаса уларо цо нилъерал асубхӀу бадаги ахӀулаго, дуре рачӀулаго, дова вугев гӀарабас аза Къуръаналъул аятги цӀалун абулев аварагасда аскӀов гьаркьал рорхугейин гьечӀищила Къуръаналда жан битӀун абуна досдоб. Мавлидале инкар кквеккунгутӀи гьеб эзул иш буго, амма Къуръаналда жаниб гьаракь борхи борхунгутӀи гьеб бугеб жо бугелъидалха, нилъ бугеб жоялда нахърилълъине ккеларищ? Гьединанго асарал жакъа нилъеца дуряни русулел. Гъол асарал нилъеца абула, гъобила аварагасул жуз, часть бугин абун. Гъодин нилъер игӀтикъад бугунани, Нилъеца гъол асаразда аскӀубги адаб цӀунизе ккула, дов ал-Имаму Маликица хӀадисалда аскӀуб цӀунулеб букӀараб киниги. БичӀчӀана гури, гьеб нилъеда лъазе ккулеб жо. Цо нилъеца гьабухъе видухаялдалъун жо букӀуларо, гьелъ нилъее къварагӀун мудой цо херай кӀудуца макияж гьабулеб кини кӀутӀбиги релълъун, кьунсулги рецӀунха диния макияж гьабиз. Ва диния макияж тӀуцебесеб цӀад барамаха асабе хеула дой кӀудул гӀадинан. Цо чӀахӀи-чӀахӀиял чи ракӀарараб бакӀалда дуниялалъул, цояй йикӀунев кӀутӀби релълъулей, цо мунагьал чурад хунарай, аскӀов вукӀарасул ХӀамзатов Асаму кӀутӀби релълъунин абун кӀуду бахӀарлъиларин абун. Гьелъ нилъееги къварагӀун буго динияб макияж гьабичӀого, динияб адаб гьабиз, адаб гьабиз. Гьеб лъазе ккола, гьеб гӀалимзабаз малъизе ккола, гӀалимзаби рукӀалъазе ругел чи, гӀалимзаби гьечӀо доб дуниялалдасан гаргадулел чи, гьанибехун щиб ккани кӀваричӀин абун, жиндие проблема ккечӀого букӀин. Гьединан рукӀарал анани, тарихалъ цониги гӀалимчиясул имтихӀан гьабиларон гьабиландай. Гьелъ гӀалимзабиги цо дагьал къвакӀарал рукӀизе ккола, цӀуял рукӀизе бегьуларо, левас гьаб жо бегьуларо, гьадин хъому тӀухьдузда цо течӀого абулев чи 10-яс абегъо, 20-яс абегъо. Светский рахъалдаги нилъер кидав цо чи вукӀула, цинги ха кидаго ха цо чи вукӀула. Динияб рахъалда кидав цо чи данде кколарелъидал, нилъеда тӀадабу ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабизе. Жив-жив чи довехунги вуссун ракӀа хъарсулев вукӀичӀого, хъухъари абурама катал гӀадинан. Аллагьас бичӀчӀи кьеги битӀараб, жиназдехун, инсаздехун адаб, гӀадамаздехун адаб. Цинги гьеб исламияб диналъ малъула, диналъул вацасдехун адаб, жиги-жуги бусурбанав гуресдехун адаб, нилъгун рагъуда гьечӀев чиясдехун адаб кинаб букӀинеб? Бусурбанав гьечӀинавун дов маччил гьаве зулму гьабейилан хъван бугеби? ГьечӀеблъидал, аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Ман залама мугӀагьидан», гӀагьдгун нилъгун къутӀуда вугев чиясда щив чи вугониги зулму гьабун, «ана хӀажижугьу явмал къияма», къиямасеб къуя дун вугила гьесул дагӀбадулав абун, гьесул дагӀбадулав. Гьелъ нилъеда лъазе ккола бусурбанасдехун кинаб адаб гьабилеб, бусурбанав гуресдехун кинаб адаб гьабилеб, адаб гьечӀеб куцалъ нилъ дов бусурбанав гуресдехун нилъеца жура-хъурайги гьабун, кидаго дов исламалде вачӀинищ? ВачӀулар. Нилъеца нилъерго берцинлъиги адаб бихьизабиялъ, гьелъ ахӀана исламалъул тарихалда жанир авалалда гӀемерал чи исламалде. Жакъа нилъеца щиб абулеб? Чанго гӀаза-гӀазарги кьун, лекцияби кьезе чи ккула, умумуз абухъе гӀабдалзаби гьечӀони цӀодорзабазе буцӀцӀи букӀуланин абун дос нилъее загьирияб видуха хӀадуризе гурищха? Исламалъул тарихалда гьел жал рукӀичӀо, исламалъул авалалда мацӀал лъазарулел централ рукӀани рукӀичӀо, 22-абилеб гьижриялъ Дагъистаналде асхӀабзаби щвана, 22 сонал жаниб гьижра гьабуралдас гьеб ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуниял тун 12 сон араб заман, 12 сонал жаниб. Дагъистаналъул ракьалде гьанире щвезегӀан чан батӀияб нация дозда батичӀеб, доз нилъеца гӀадин видухаби гьаричӀо, доз хӀалияб мацӀ кӀалъазабуна, гӀамалалъ бихьизабуна, гӀемер гаргадичӀо нилъ гӀадинан, цинги гӀемер гаргадичӀо, доз берцинаб куцалъ бихьизабуна, бихьизабуна доз. Гьелъ хӀалияб мацӀ «Лисану хӀал антӀакъу мин лисани макъал», гьеб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев. Нилъеда исламияб диналъ малъулеб бу пихъ бугеб гъутӀуда гъуркьегицин хӀажат гьабунгутӀи, гӀадамазул ракӀ къачӀого букӀине гъоб пихъ ккулеб заманалъ гурищха? Гьединго нухде гьабунгутӀи, гӀадамаз нагӀана кьулелъул нилъ гьечӀого рукӀине, сундулъго бокьараб бакӀалде баланиги исламияб диналъ нилъеда адабият малъула, амма жакъа нилъ ругищ гьеб адабияталъ гӀурцӀараллъун? ГьечӀо, ще гурелъидал, нилъее исламияб воспитание гьечӀо. ГьечӀо, щайин абунани, щайгурелъидал лъимер угьри бугеб махалъги эбелалъ щибго гьабуларо, сериалазухъ балагьун йикӀи гурунани, батӀа-батӀа бразильский, турецкий, хадуб лъимер гьабураб махалъги гъол лъимеде кьулеб керен каки чуруни чуричӀогойищ, ноль внимания. Гьеб махалъги эбелалъул керен кьечӀого смесалги кьун гӀезабуна гъов соскаги хахизабун. Хадубцинги гъов лъимер яслиялде ана, яслиялде араб махалъ асул-досул лъималазул кверги ккун, цоги лъимерго васкун гӀана гъой. Хадубцинги ячӀана школалде, школалдеги 11 суналъ васал-ясалгун жура-гъуран гӀана гъой. Кинаб исламалъул тарбиялдасан хабар букӀизе рес бегьулеб? Гьесинаб махалъги умумуз телефон кьула гъозухъе, гъол мультиказухъ балагьун руссун рукӀизе, жиндие мешает гьечӀого жидой сериалазухъ балагьул мисалха. Цинги гъов лъимер кинайлеб, кинаб исламияб тарбия гъолъие букӀинеб? Гьелъ нилъер жакъа къуялъ, нилъер наслабазе щулеб исламияб тарбия бу 95 проценте, 99, 95 процент буго исламияб гуреб жух. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Цинги гъол лъимал чӀехӀел гӀараб махалъ, нилъее букьухъе гъол рахъуларо, имам Шамиллъун, Шоматлъун ватула гъосул, Сиражуддинил, Сирожатлъун ватула гъосул, ГӀалил, Аликлъун ватула гъосул, МухӀаммадил, Магатлъун ватула гъосул. Гьеб тӀабигӀияб жо буго. Нилъеца тӀаде кьураб гъиналда рекъараб бакӀарула нилъеца хуриса пихъ гурищха? Щибго ракьги бачӀого, щибго дару-херги гьабичӀого, щибго хасало ихдала гъветӀги къачӀачӀого гъосие камараб, тӀад хъутур хъирис гьечӀеб бацӀцӀадаб пихъ букӀинищ? БукӀуларелъидал. Гьеб жо лъалареб жо бугебил? ГьечӀо. Гьеб кинаблъуго проблема ккола хӀуббу дунья, дуниял букьи, гъоб дуниял букьиялъ нилъ нилъер наслабазе тарбия кьезе риччангутӀиги. Гьединанго жундузулгицин адаб гьабизе нилъеда малъула исламияб диналъ, гъол къватӀир рахъулема бакъан гӀужалъ къватӀир рахъунгутӀи, нилъедасан гъозие зарал ккечӀого букӀизе, гъоз нилъееги зарал гьабичӀого букӀине тӀухьдузда хъвавухъе, рукъу жанир лъималги, хӀайваналги бакъани гӀужа жанир тӀамейин абун. Гьединго хӀайваназул адаб гьаби. ХӀайваназул адаб гьаби. Нилъеца бицула, гӀибадаталда йикӀарай гӀаданалъул хӀадисалда рехсухъе, жинца катида зулму гьабиялъ жий жужахӀалъуй арай, ва гьединанго квешлъиялда хьвадулей йикӀарай гӀаданги жинца хведа гурхӀел гьабунин абун, гъоб лъеца гьекъезабунин абун, Аллагьас жий алжаналдеги йитӀарай. Нилъеца гъодин бицула. Гьанже нилъеда чанги цӀаларав ватула, нилъеца цере арал дарсазда бицухъе, минбаралда гъол къисаби рицулев, амма лъабго-ункъо чӀужуги ячун цунигиялъе хӀакъ жинца кьоларев, жиндиего букьа-букьараб маха жиндирго чурхул лаззатги кепги бусизе, циганав гӀадин гъозухъе хьвадизе, хьвадун гъозул хьагал чӀикӀизе, цинги дов имамасул вагӀзаялъ асар гьабизе бугебиле? Кида уцин гьечӀо. Как раз гьев имамги ккола, ахӀун участковый милицаги жанив тӀамизе валагьизавизе кколев чи. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, бицулеб жоги гьабулеб жоги данде ккечӀони, доб сурукъго букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нижеда рекӀедаса оларо, нижер цо гьалмагъ вукӀана Хубаралдаса МахӀмудин абун. Мунал чураги жиндир, къуккараб къуялъ ватулев чи вукӀан, гьев чиясул гӀака букӀана хераб. Чанго гъосие бече абураб. ГӀадамаз абулеб, хъвезеги хъунахъе щел, гьелъул гьеб гьан рехулареб абун, гъоб унтарама. Гьев чияс 9000 гъурщиде дарабиги русун сагъ гьабун гьеб гӀака. Чанго бече жиндиеги гьабун, гьединан инжитго гьеб гьаби жиндихъа лъугьуларинавха. Жиндихъа лъугьуларинав. Гьебила иман, гьеб бакӀалда лъала гъоб гӀакъидаги, гьеб бакӀалда лъала гъов шаригӀатги, гьеб бакӀалда лъала гъов тасаввуфги, ТухӀу дуниялалъе гурони бетӀерги хӀалтӀичӀого, я гӀакъида букӀулар гъосул, я шаригӀат букӀулар гъосул, я тасаввуф букӀулар гъосул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, жамадатазулги адаб гьаби бу. Нуца халабе Забидияс ИтхӀафалда хъвалелдасан ккола Ибну ГӀумарги, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизги, ХӀарамалдаса жал хӀилалде рахъуланила хӀажат тӀубазе. ХӀажат тӀубазе, хӀарамалъул ракьалдасах. Ще, цо-цо рагӀаби рукӀи халабун гӀалимзабазул, кинабниги хӀарамалъул ракьалъего Масжидул ХӀарамалъул гъо масжидалъул хӀукму бугинаб. Жал хӀилалде къватӀирехун рахъулан. Нуца халаби гьанже хӀажат тӀубазе Гъол улел рукӀун руго ЖагӀранаталде, ва гьединго нилъеца гӀумра бухьулеб Масжиду ГӀайшат доба рахъалде. Гьединан ине кканани, жиб-жиб нухалъ бигьаяб жо бугеби? Гьеб жо бу адаб. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ рахана гъол, жал рахараб тӀадегӀанаб даражаялде. Нилъееги гьеб бу жакъасеб къуялъ къварагӀаралдасан. БичӀчӀизеги къвараралдасан. Нижеда цадахъ хӀежалда цуял рукӀан. Доб Масжидул ХӀарамалъул хӀукму бугин абун, гостиницаялда какаралан гъоз Масжидул ХӀарамалда какарадулел хӀисабалахан. Амма доб хӀажат тӀубазе ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазиз гӀадин хӀилалде улароан. Гьеб ккула сехӀила вариант. Гури вугеб? Я. Дуре хӀилалдеги аха, масжидал жаниб хӀажат гьабуларелъидал. Цинги гъоди-гъодинал вариант гьарула жагьилаб къавмалъ Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Яги гъозул хӀукмуялде ине бегьуларо, цогидазул хӀукмуялда чӀун гъоб гъодин гьабулареб, арамахалъ Гъоз гьабураб хӀукму тӀубан бусизе ккеларищ? Гьединанго жамадатазул адаб гьаби. РухӀ гьечӀеб жух. Цо бакълъухъа чи вачӀула, машинги бачун коммунистав заманиялъ, ГАЗ-52 абун букӀараб бортовой машина дов заманиялъ, хӀукуматалъ витӀун гъо бачизе заводалдеги. Бакълъухъа Саду ХӀажиясул МухӀаммадица гъо чиясда абураб рагӀийилан бицула. Верен, хадир вас, мун гьеб машинаялъул дисказаде кӀващугейин, гьеб машина бугин гӀемер чиясул хӀажат тӀубалеб жо. Ще, осда бихьулеб букӀун гӀемерисел шофёрзаби тӀираби рачӀичӀого рукӀизе дискаладе кӀващулел рукӀи. Гьелъ адаб букӀизе ккола жиб-жиб жоялда жаниб. Нилъер хӀажат тӀубазе хӀалтӀизеги гьабулеб бу, дискалдаде кӀващулего рекъон букӀулебила? Кидавцин букӀулар. Гьеб буго нилъеда лъикӀал чагӀаз малъулеб жо. Гьелда релълъарал гӀеме-гӀемерал мисалаби ру, жакъа нилъеца жал рачизе бегьулеб, гьел рачанани нилъ гьелда тӀадги хутӀулел тӀубараб гӀумру инегӀан, гӀумру инегӀан. Гьелъ исламияб тарбия букӀизе ккола. Адаб гьеб ккола самратул гӀилм. Адаб гьеб ккола гӀелмуялъул пихъ. Гьеб гӀелмуялъул пихъ щвезе кканани, гӀелмуялда цадахъ тарбияги букӀине ккола. Щиб пайда кьелеб мадрасаялъ, малъулеб, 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 малъулеб буго, амма тарбия гьечӀо. Гьелъул адаб букӀулар, гӀелму плюс тарбия равняется адаб. Гурищха? Гьеб букӀизе кколеб жо буго. ГӀумру мадрасалда арав чи ватулев кванараб квегӀаб квер батӀа бахъизе лъаларев кваналима. Нахъехун бевлебги, кӀали бевлебги квер батӀа бахъизе лъаларев чиясул чангу сон мадрасалда барав, гьесул гӀелму щиб букӀулеб? Гьесул гӀелму щиб букӀулеб? БукӀанигуни доктор вукӀизе те гъох, доктор вукӀизе те. Гьелъ адабияб рахъ букӀизе ккола. ЦӀадаса ХӀамзатил рагӀаби ру цӀакъал, авлахъалда тирулев тухлъи гӀурав гӀантав чийила. Тарбия кьун куцани кварида васандула. Авлахъалда тирулев тухлъи гӀурав гӀантав чи тарбия кьун куцани кварида васандула, Нилъеда бихьула гьабигицин рунарулеб куц циркалда, цӀиркъал рунарулеб куц, маймалакал рунарулеб куц, дов жодое щулеб гъурщие гӀоло, дол циркалда ругел чагӀаз дол ругьунарулел киниги, додинанго лъималазде кӀвар кье цо бащдалъул бащдаб, доздаса лъикӀал лъугьине ругъол щейин абунани, инсан Аллагьас гьавун вуго жо бичӀчӀулевлъун, гӀакълу лъай бугевлъун, гьедин гурев анани анбиял-русулал гъосухъе ритӀилароан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀелмуги къварагӀула букӀине, жагьилчиясул адаб букӀулар, гӀелмуялда цадахъ тарбияги букӀине ккола. Жакъасеб къуялъ гӀемерисеб мадрасабахъ бугеб жо бу, гӀелму малъи, гӀелму малъи, гӀелму малъи, амма тарбия йохъ. Тарбия йохъ, щибго гьечӀо. Кваназеги гьарила гъол, жуги малъила гъозда. Амма щибго яшав гъозул букӀинар. ЦебегӀанго ниж цере лъарагӀлъиялда ругеб махалъ, цо-цо мутагӀилзаби гъуре мадрасаялда цере рачӀарал машинаби дабагӀги хирияб гъозухъ балайзе унухьула нижеда. Гъозул чехлаби кинал ругел, гьединанго жаниса салон кинаб бугеб, глушитель гьадав гъоб. Неца гъозда абулан, дие нуж представить гьарулин, тасаввур. Цинги ветврач гурев чи хӀайванала киса-кирего балагьулел, гурищха цере нахъе киса-кирего балагьулев чи, чиязул мисалалда. Ветврачасда рекъаниги додин балагьизе, дов тухтер рукӀиялъ нужеда рекъуларин балагьизе, рекъелищха? Рекъуларо. Гьелъ нужер бакӀ гурин гъо бугевха, гъодин материя уба куци балай гьадогъо, нуж ругин рукӀинесел гӀалимзаби, нуж балайзе ккулин нилъер умузул архивалъухъ, умуз хъварал кагътазухъ, умузул хӀалтӀухъ. Гьеб бугин нужер бакӀ, нуж, нуж гуреб бакӀалде балагьулеб маха нужер мисал гъодин релълъараб букӀулин. Гъо малъизе ккула гъозда. Учительги вукӀизе бегьуларо, ученикасухъ цо 13 иш гъо айфон хирияб, гӀадамаз лагълъи абулеб, яги 14-ги бахъун гӀавлинеб гьанжине. Цинги гъовги вукӀине бегьуларо, тӀалибас гъо бихьараб маха гъолдалъун жинца хӀацӀцӀуги чвахулеб гъосда бихьизабун гъо бега бетӀулевлъун. Цинги гъов кӀиявго ккула, цо анаша кьурулев кӀиго наркоманасул мисалалда вугев чи материалда адеги къулун. Гурищха? КӀиясулго. Кинаб гъозул зугьд букӀизе рес бугев хадубехун, зугьдха. Зугьд гьеб ккула дунял рекӀелъе лъугьунгутӀи. Гьеб куцалъ рекӀелъе лъугьарал чагӀаз халкъ исламалде ахӀулеби, кидавцин ахӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел тӀухьдузда хъвалелдасан ккола. Намазижу хӀаяти салаф абулеб тӀехьалда, ал-адабу юксибугьумул мал, адабалъ гьезие буцӀцӀи кьулила. Жакъа къуялъ хӀалтӀулъгицин адабият бугел хӀалтӀухъаби щоларого буго проблема. Букьараб точкаялда, жакъа базаралда хӀалтӀухъаби щунгутӀиялъул батула проблема, яхӀги, намусги, пунктуальность, цинги ха, мекъияб квер гьечӀеб, Аллагьасукьа хӀинкъарал хӀалтӀухъаби щоларого батула кризис, кигӀан гӀемераб буцӀцӀи бугониги. Вал жагь, кӀудулъиги тӀад гьабула гьеб адабалъ. Вал махӀаббата лил ихван, вацаздехун рукьиги гьелъ тӀад гьабула. Ва яжмагӀу лагьум байна хайрай дунья вал ахира, дуниялалъулги ахираталъулги кӀиябго лъикӀлъиги кьула гьеб адабалъ. Адаб теялъ кинабго хвезеги абула. Нилъеда бихьана Иблисалъ адаб теялдалъун кин жиб бачахъараб тӀадегӀанаб малаикзаби рукӀараб даражаялдаса. Ал-Имамул Бухарияс фил Адабил Муфрад абулеб тӀехьалда рехсулелдасан ккола, салафу салихӀунал жал рукӀанила жодоца абулелъун: «Ас-салахӀу миналлагь», лъикӀлъи Аллагьасдасан бугила, «вал адабу минал аба», адаб умумуздасан бугин абун. Амма Аллагьас гъов лъикӀав гьавизе вукьулев вуго ва вас щибго адабги малъичӀого виссуе. БукӀулеб гьединаб жо? БукӀулар. Гьесул мисал бу, жинца щибго гъутӀуя хъулухъги гьабичӀого нилъеца цебе бицухъе Аллагьас гъов гъутӀуда лъикӀа-лъикӀаб ками-камилаб пихъ базе къварагӀарав чих. Гьеб букӀуларо щайин абунани, нилъ рачӀизе ккола Аллагьас нилъее лъураб низамалдасан рачӀизе ккеларищха? Гьеб низамалдасан рачӀиги адаб буго. Аллагьас абун буго нилъеда: «وأتوا البيوت من أبوابها», нуж рукъу рачӀа муцӀбухъан гурищха? Гъодинанго жиб-жиб хӀалтӀиялъеги рачӀулеб куц буго, адабалдеги рачӀулеб куц буго, нилъеца жиб цӀунизе кколеб. Гьелъ ГӀали асхӀабасул рагӀи ккола, разияллагьу гӀанхуясул: «ليس الجمال بأثواب يزينها», берцинлъи гьечӀила чияс ратӀлидалъун гьабулеб берцинлъи. «بل الجمال جمال العلم والأدب», берцинлъи бугила гӀелмуялъулги адабалъулги берцинлъи. Чанги чи вуго хирияб ретӀел ретӀарав, жинда гъоб ретӀел ретӀиялъ гъоб ретӀлил исраф бугев, гурищ вугевха? Я, цо агьлу гурев чиясда тӀад, хӀицӀ бакъвараб гвангваралда тӀад, махӀцаралщинаб пикрабазул хъурт бицулеб, мацӀги берги саяхъаб гьеб бетӀералда тӀад лъун бихьанани, цо 600 гӀазаго урщида бугеб папаха, гъоб папахалда ракӀ гурхӀани бейла. Бейлари, гьединаб ахӀмакъаб гьагаб, саяхъаб сунтураб бетӀералда тӀад жиб лъезе ккараб, жиб лъезе ккараб. «ليس اليتيم من مات والده», ятимги гьечӀила эмен хварав чи, «بل اليتيم يتيم العلم والأدب», ятим вугила гӀелмуги адабги гьечӀев чи. Нуца халабе, чан эменги эбелги вугев, гӀемер гӀарацги бугев вас жив гьалаклъарав, чанги ятим, гӀелму цӀалиялдеги лъугьун, живги Аллагьас гьавурав, цинги ха дуниял гӀалам жинде вуссулев къиблалъун. Ал-Имаму ШафигӀи ятим вукӀарав чи вуго, ятимха. Палестиналдаса эбелалъ жив вачарав Маккаялъул ракьалде, жиндирго ватӀаналде цо щинаб жив дуваниве ккезе гурин абун. Гьел жинца гӀелму тӀалаб гьабиялъ балагь Аллагьас кинаб даража гъосие кьураб, кинаб макъам гъосие кьураб. Гьединанго цогидазеги. Абу ХӀанифа имам гӀарабияв гуро вугев, балагь Аллагьас кинаб даража гъосие кьураб. Ал-Имамул Бухари гӀажамияв вуго, узбекав, кин Аллагьас гъов гьавурав тӀадегӀанавлъун. Гьединанго цоги-цогидал росаниги батӀалъи гьечӀо, хӀакъикъаталда гӀелмуги адабги гьелъ жиндир бакӀ кквечӀого толар. Жиндир бакӀ кквечӀого толар. Дие бищунго цересел гӀагарал гӀадамасан чияс дие хӀинкъи кьураб дида рекӀедаса уларо, дун Сириялдаса нахъвуссараб заманиялъ дуца магӀишат гьабизе ккеларищила, дур мина эхетун бугила чанго суналъ хӀалтӀи гьабичӀого, цинги мун гьедин гӀодовкӀун тӀувалищин абун, досул мина жеги лъугӀичӀого буго, нижер минаги лъугӀана, досдаса лъикӀ гурони Аллагьас квешги хьихьун гьечӀо. БичӀчӀулев гури. ГӀаксалда, гӀемераб буцӀцӀи бугел додинал чи проблемабазулъги рукӀула, лъимал гӀенеккуларуг. Цуял гьекъулдун, цуяз наркомания хӀалтӀизабун, цуяз гьаб гьабун, цуяз буцӀцӀи бичун, балалъукье, балалъукье, балалъукье рукӀула. Гьелъ инсан материялъул кунчӀиялъ гуккизе бегьулар. Гьеб жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб унтиялдасан, унтиялдасан. ليس البلية في أيامنا عجبا, балият, балагь гьечӀила жакъасеб къуялъ гӀажаиблъи. Гьеб ккола ГӀали асхӀабас абулеб рагӀи: بل السلامة فيه أعجب العجب, сах-саламатго хутӀи гьев вугила гӀажаиблъиялъулго гӀажаиблъи. Гьеб ккола салафу салихӀуназул заманиялъ абураб рагӀи, жакъа нилъер заманиялъ кин букӀинаро къиямасеб къу чӀезе цебе заманиялъ. Гьелъ исламияб диналъ Исламияб динияб адабалъ, воспитаниялъ гурони чи жакъа къуялъ хвасарлъулар. Жакъа къуялъ ругел разводал батӀалъи гьечӀо, чӀвай-хъвай батӀалъи гьечӀо, гьеб кинабго ккола нилъ исламияб диналдаса къуйдаса къуйде гӀицӀлъулел рукӀи. Дин буго нилъер, гьеб ккола шаклу, сурат, формальность, амма хӀакъикъаталда нилъер гъоб гьечӀо. Домахалъ ниж мадрасабахъ цӀалулеб маха букӀараб варагӀги такъваги жакъа мадрасабахъ гьечӀо. Жакъа мадрасабахъ гьечӀеб букӀаразда лъалеб. Цинги мутагӀилзабазул понятияби цо дагьалго лъикӀалу реккетасаги. Гъодинан гъол гӀарамахалъ, дуниялалъул лаззаталдаги, шагьваталдаги, о чиясда лъалеб Къуръаналъги хӀадисалъги щиб гъосда кьезе букӀ. Мисалалъе бусани, чанги наркоман вукӀизе бевла Къуръан хӀифз гьабун лъалев, гъосие гъос щиб кьелеб? Кьезе жо бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьарун Рашидица жиндирго лъималазе адаб малъизе вачарав вукӀарав вуго АсмагӀилан чих. АсмагӀи, гьев ккола нахӀвиялъул чӀехӀиял гӀалимзабасан гӀалимчи. АсмагӀияс бицулеб буго жиндирго гӀумруялдасан жив авалалда гӀелму тӀалаб гьабулев мискинго вукӀанил. Жиндир рукъалда гъуркьехун вукӀанила зелен бичулев чи. Гъос жинда кидаго абуланила, мун гьедин кинин тӀувалев, гьеб тӀухьдулги гьугъуре, жиндира тукада цебе бугеб, цинги хӀечха, гӀаба, лъел цӀураб гьуни реххен, гьелги хӀалтӀизе вачӀайинаб. ГӀемер гъос гъоб абиялъ жив гъов хӀалтӀуде вачӀизегӀан хехгуланила, гъос тукан къарама къасе нахъги вуссуланин. КӀиго-лъабго къубанила жинца куни жуги гьечӀо, куни жуги гьечӀо. Цинги муцӀида кӀутӀанила цо къуялъ, муцӀа рагьидал Гьарун Рашидица витӀун вачӀарав чи вугоанила бусурбабазул халифаяс, мун тӀалаб гьавулев вугин абун, ай жиндир лъималазда жо малъиз. Малъула гъос гъозда жо, цинги халифаяс гъав гӀададаги телищ, жив вугев ватӀаналда гъос мина бала, ах, бустан, хур гьабула, хадув цо къуялъ гъос тӀамула гъо Гьарун Рашидил лъимал хутӀба гьабизе рузман къуялъ гьагъаб кинабго тӀубазабиз. Цинги гъозие щвараб гӀелму бихьидал, гъос гьарула Гьарун Рашидида жив гьанже жиндир ватӀаналде виччайинаб. ВатӀаналде нахъ вуссидал, АсмагӀияс бицулеб буго, цо рачӀанила жинда баркизе, кӀиго-лъабго-ункъо рачӀинарищ халифаясда аскӀов вугев чиясухъе. Гъов зелен бичулев чи вачӀанила, басрияб тӀутӀураб ретӀелги ретӀун бищун ахиралда. БичӀчӀулеб гури. Гьаб гӀелму буго, адабияб куцалъ ккунани гьалъ чи маликлъунги гьавула, хӀицӀ вакъарав мискин чи вугунани. Адаб гьечӀеб куцалъ ккунани гӀурмуги къукълъизавула алха. ГӀемер чи нижеца цӀалулев вукӀарав, хун арав. Жиндир бакӀалда чӀечӀо, цоги рахъалдехун направление бусун. Гьалъ чи инжитги гьавула, хӀакъирги гьавула, хъаркӀасги гьавула. Элъ неца нижерго васасдаги абула, цо вугев васасда, дуе кӀиго выбор бугин, яги гӀиззат, яги зул инжитлъиха, дуцаго букьарав асаби щайин, гурищха? Яги жаниве лъугьинчӀо чӀезе кколинха, лъугьараб махалъ, чи рагӀалдеги щвезе кколин. Мала Насрудини давму жаназаялда цеве ишин вилълъине, Мала Насруде нахъа ишинан, гъос аму цеве нахъа вилълъиялъул къварилъи гьечӀин тӀаде чӀеласа нахъ. Гьелъго гӀурул доба рахъалде щваравги лъикӀав вуго, гьаб кӀалалда вугевги лъикӀав гӀурулъе лъугьинчӀев дов вукӀула, Спасителясул кверчӀенги ккун, гурищха дос вачухъе улев, бищун кӀудияв ахӀмакъ вуго я доба рахъалде щвечӀев, я аба рахъалда чӀечӀев, бакьулъ вугев, асаве хейни вугев, гӀуруца вачун, жиндаго цадахъ цо жиндаго релълъаралгин руго аса рехе рачунха. Гьедин аса рехе уле гӀемералу жакъасеб къуялъ. Эбу нижер насихӀат, гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабазеги, нуца гӀелмуялдехун игра гьаге. Гьаб гӀелму ккола динияб гӀелму, химиялъул гӀадинасе лабораторияби гьанир гьаризе бегьуларо, бичӀчӀулев гури. Гьаниб чиясул къиматги къадруги хула, Аллагьас гьесда данде билълъинеги щибго жо толар, данде билълъинеги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе, лъазе кколеб. Ахиралда нилъеца цӀалулеб буго байтал, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандиясул: умумузул гӀадлуги гӀисиназул адабги гӀасалун самнун гӀадин, гӀакдал нахги гьуцӀуги гӀадин бусун букӀунаан гъорлъ цебе, гӀулилазул рукьиги кьал ккаразул дагӀбаги Дару Надваталдасан сулхӀалде бачунаан, ай русулъ рекъел гӀуцӀулеб бакӀалдеги ракӀарун берцинго нухда бачуланилан. Нилъер гӀадин гуро, ас дов чӀвана, дос ав чӀвана, ас дов чӀвана, дос ав чӀвана, ахиралда ав гьардана, дов гьардана, кида къадгӀаги рекъел гьабизе кколеллъидал, кида ккеларищ гьабизе, тухум лъугӀизегӀан кӀиязулго чи рукӀулареллъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги, иншаллагь, хутӀараб нилъеца нужее хадуб цӀализе толеб буго гьаб адаб букӀине кке, гьитӀинаб къуялдаса нахъе, гьитӀинаб къуялдаса нахъе, гъодинан хӀадурун кьезе ккола гъол хадуб мадрасаялдеги устарзабазухъеги. Авалияб этажалъулъ адаб гьечӀунани, доба хадубехун мадрасаялде кьуниги гъол, устарзабазухъе кьуниги гъозул вализаби рахъи щакаб жо бичӀчӀулев гури. Гьелъ бищун кӀудияв муршид, гьев ккола эбел-эмен. Гъо авалияв муршидас начальный классазда лъикӀ жо малъун бугунани, малышги букваралги лъикӀ лъазеги гьаризе тӀамун ругунани, тӀасиял классазда, гурищха, тӀадехун ругезда жо цӀикӀкӀунги бичӀчӀула, дуре тӀадехун ругел учительзабазе жо малъизеги бигьалъула, бичӀчӀулев гури. Гьебго жо бугьаниги, мадрасаялда букӀа, устарзабазул тарбиялда букӀа. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб битӀун бичӀчӀизе, иншааллагьу тагӀала. ТӀасияб дарсида нилъеца хутӀараб цӀализе толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.